Í skýrslu 13 þá erum við að mæla hversu há spenna kemur inn á gate þegar að tilstörin opnar og hversu mikill straumurinn verður inn á stýriskautið gate. Byrjum á því og færum þær mælingar hérna inn í þess, á þennan stað hérna. Og síðan prófa að mæla mótstöðuna hérna R1 og athuga líka með útreikningum hvort það passar. Við draugum þá stýri spennuna hérna inn á gate frá heildarspennunni og það er í rauninni þá spennan yfir R1 og deilum með stærð straumsins sem við mældum til þess að kanna hvort að við erum að fá svipaða niðurstöðu á hérna viðnámsstærðinni yfir hérna mótstöðuna. Síðan útskýrum við í þessari skýrslu hérna hvernig sjálfheldan virkar í tíðstjórnum. Ef við fá púlsiðin á gate þá opnum við fyrir neðri transistorinn sem er inn í tíðstjórnum. Þessi T2 transistor, hann dregur straum í gegnum T1 og opnar hann hérna frá emitter yfir á base. Já, hann er sem sagt PNP transistor, alveg öfugt við T2. T2 er NPN, við sjáum það á því að örin, hún bendir á N efnið í transistorum. Og við fáum sem 0,7 volta spennu yfirleitt hérna sem sagt, til þess að opna fyrir svona transistor. Og þegar við opnum fyrir hann, þá dregur hann og opnar fyrir hérna base emitter spennu á T1. Og hann helst leiðandi vegna þess að hann gefur okkur opnunar straum hérna í gegnum sig inn á base-in. Svo að við fáum bara alltaf stöðugan straum hérna og þetta er raunin sjálfheldan. Það heldur T2-mur í leiðinni. Við þurfum að lækka strauminn niður fyrir haldstraum tíðstórsinn til þess að hann hætti að leiða þennan straum í gegnum sig. Eða rjúfa rásina einhvers staðar með rofa eða skamhleypa yfir hann. Það veri hægt að skamhleypa yfir þetta með rofa en þá náttúrulega þegar við rjúfum þann rofa þá rjúfum við heildarstraum rásana líka sem að veldur náttúrulega skemmdum á rofa, þess að sagt ljósboga. Neista, mikilli neista myndun í jafnströmi. Sérstaklega ef að álagið er sem sagt, það er kannski eitthvað span í álaginu. En svo er ein að þeir sem að væri þá að fá umpólun á títóðum til að lækka fara niður fyrir haldströmin og loka títóðum. Og þannig myndum við geta látið sjálfhelduna hætta að virka sko. Þannig lokum við tíðstjórn á, má segja, þrjá vegu. Og á þrjá vegu, það er sem sagt, við getum rofið rásina hérna, það er eina aðferðin. Næsta aðferðin væri að skamhleypa yfir hann, yfir tíðstjórn, milli ánóðu kathóðu. Í þriðja aðferðin er þá að nota slökkvi rás og þá sem sagt spennu frá sem þétti til þess að umpóla að tíðstjórnum og þannig láta hann hætta að leiða. Þessa mynd getið þá teiknað upp nokkur sinnum eða tekið kopíu af þessu og límt nokkur sinnum til þess að merka inn á sem sagt, hleðslu á þéttinum og hvernig þessi rás virkar. Þannig að sem sagt, þegar að tíðstjórnin gangi þá tengir hann mínuspólinn á spennugjafanum hérna við vinstri hlið þéttisins, plús verður á hægri hlið þéttisins hérna. Og þegar við viljum slökkva aða tíðstjórnum, þá kveikjum við hérna á slökku tíðstjórnum, kveikjum hérna á slökku tíðstjórnum og hann sendir plúsin frá þéttinum hérna inn á katóðuna á aða tíðstjórnum. Þannig aða tíðstjórnin umpólast og hættir að leiða.
þannig virkar það og ef hann hættir að leiða þá myndast aftur plús á þéttunum hérna vinstra megin og mínus hægra megin vegna þess að slökkvitýrstorin er í gangi, leiðir. Og síðan ef við kveikjum aftur á aðaltýrstornum þá sendum við plúsin sem er komið hérna á þéttunum yfir á slökkvitýrstorin umpólum hann þannig að hann hættir að leiða en aðaltýrstorin fer í leiðinni. Og þá verður aftur mínus á þéttinum hér vinstra megin en plús á þéttinum hægra megin sem mann hleðst upp með straumi gegnum þetta álag hérna, þessu peru hérna. Þannig virkaði þessi rás og nú skulum við skoða hvernig við förum að því að finna hvaða gildi þessi haldstraumur tíristorsins er. Og það gerum við með því að setja tíristorin í leiðinni með því að gefa hérna púls inn á stýrskautið með þessum við rofa hérna og mæla strauminn í gegnum hann hafa viðnám í rásinni og auka viðnám eftir hægt og rólega upp þar til að við erum búin að minnka strauminn það mikið að hann er á mörkunum við að haldast í leiðinni þar til allt í einu verður straummælirinn, sýnistraummælirinn bara dettur niður í núll og það síðasta gildi sem við sáum á straummælinum það er haldstraumsgildið á tíristorinu. Sem því að... Við skráum strauminn sem við mældum rétt áður en að mælirinn fer í 0. Þannig að það er lægsta gildið á straum sem að getur farið í, sem að heldur sjálfheldunni gangandi hérna inn í tíristorinu. Já. Sjálfheldan virkar þanga til að við erum komin niður fyrir haldstraumin. Þá dettur hann út og hættir að leiða. Akkurat. Þannig að þetta er það sem við gerum sem sagt í þessari æfingu. Og svo gerum við bara mælingu á tíristornum hérna og mismunandi tíristornum líka, litlum og stórum, með viðnámsmælum. Og erum líka með það spennu frá spennugjafanum til þess að kveikja á hann til dæmis og sjá hvernig hann mælist. Og bilaður tíristor, hann getur verið getur mælst á tvo vegu. Hann getur verið sem sagt skamhleyptur. Hann getur verið sem sagt að straumur fer greiðlega báðar leiðir í gegnum hann. Getur verið ónýttur þannig. Eða að hann er algjörlega rofinn. Þó getur verið að hann fari ekki í alveg fulla leiðinni þó gefum hann styrkt straum hérna, styrstraum. Það getur verið að hann komist ekki í leiðinni en þá er hann vel laskaður. En yfirleitt er það þannig að þeir eru annarkvort full leiðandi í gegnum sig báðar áttir eða alveg rofnir. Kemst engin straumur í gegnum hann. Hvor á leiðina. Þannig geta þeir verið ónýtir, geta eyðilagst af því að fer of mikill straumur til þeim gegnum hann. Já, þannig er æfing 13, mælingaverkefni 13.